Je n'avais jamais fait la bamboche. C'est dans 9 ans, je chante, je bois d'un coup, je et le lendemain, je jure que la barbe m'en fume. J'aime. Tu tombes plutôt mal, bonhomme. Tu es une femme. Ouais. Et tu t'es imposée dans un milieu d'hommes. Vrai de vrai. C'est donc que tu es plus fourbe, plus vile et plus scélérate que la plupart d'entre eux. Tu veux dire plus courageuse, plus habile, plus intelligente? C'est exactement ce que j'ai voulu dire. Quoi d'autre? Tu sembles porter à la poésie une sympathie qui m'est fort agréable. Ben, sympathie, n'exagérons rien, hein. Ou alors toute balbutiante. Nous nous connaissons si peu. Et quoi qu'il m'arrive de coucher quelques rimes sur un carnet. Fort bien. Par pure nécessité. Je fais de la poésie utile. Et mes vers sont assez terre à terre. Du grand cocos nucifera, trois pas vers l'est. La poésie sait s'adapter aux petits esprits. C'est son côté universel. Personnellement, je la préfère quand elle nous élève vers de nobles sentiments. Ouais, l'amour de l'or est-il un noble sentiment? Ô esprit prééminent? Ah, je serais curieuse de savoir ce que tu caches dans ton joli petit coffre. De l'or ou de l'amour? Ne pose pas de questions. Et écoute, le cantique des cantiques t'ouvrira des horizons. Question au mot d'amour avec Annabelle, on est assez lamentable, si tu vois ce que je veux dire. Je t'aime, mon amour. Moi aussi, mon amour, je t'aime. Non, c'est moi. Alors, quand on a découvert ce poème, on a compris qu'il était pour nous. Il dit tellement mieux ce qu'on ressent l'un pour l'autre que nos pauvres mots à nous. Alors, on a décidé de l'apprendre et de se l'offrir comme un cadeau d'amour. Et vos cadeaux, vous vous les faites ici, bah, juste ici. On s'est mariés à quelques encablures de cette côte, juste là au large. Et c'est sur cette plage, ici même, que pour la première fois, on s'est offert le cantique. On est en quelque sorte en pèlerinage. Je suis le narcisse de Saron, le lys des vallées. Comme le lys entre les chardons, tel ma bien-aimée entre les jeunes femmes. Comme le pommier parmi les arbres d'un verger, ainsi mon bien-aimé parmi les jeunes hommes. À son ombre, désirée, je suis assise. Et son fruit est doux à mon cœur. Quand t'as affaire à un matelot qui s'est pas lavé depuis des semaines, je peux te dire que la douceur du fruit, tu peux la chercher, hein. Oh, Dieu. Veux-tu faire le cœur avec moi? Le cœur? Le cœur des filles de Jérusalem. Il fait écho au bien-aimé. Bah, tu sais, moi, la poésie... Contre la poésie. Le roi... Le roi Salomon s'est fait un palanquin en bois du Liban. Il a fait les colonnettes d'argent, le badatin d'or, le siège couleur pourpre, l'intérieur ouvragé avec amour par les filles de Jérusalem. Oh, il avait l'air d'avoir un joli petit intérieur, hein, le Salomon. Ah, tu me diras, les rois dorment rarement sur la paillasse. Hein. Ah, tu sais, parfois, je regrette la douceur d'un bon lit, le moelleux d'un gros oreiller, la chaleur d'un homme blottissant son sexe contre mes fesses. C'est quoi ton plan? Que tu es belle, ma bien-aimée, que tu es belle. Non, mais c'est pas de soif que j'ai crevé avec toi, c'est d'ennui, hein. Oh, bougre de bourré, de cornebouc, de merdaille. Oh, c'est pas vrai. Ma sœur, Non mais alors, tu m'as fait perdre le sens. bourrique de Par un seul de ton regard. Par un seul de ton connu. Ah, Tu... là, voilà, comme ça. Voilà. C'est le moment des amours. Alors là, qu'est-ce que tu vas avec ça? Comme... Oh, c'est ma Phyllis. On sera ensemble après, attends-moi. Occupe-toi de ta fiancée. Ça prendra le temps que ça prendra, mais j'y arriverai seule. Je t'apprendrai à faire des nœuds après. Certains ne sont pas compliqués. Et d'abord, tu m'aides. Comment ça, je t'aide? À terminer le poème, tu fais la bien-aimée. Toi, tu m'aides. T'as pas vraiment le sens des priorités, bonhomme. Sauf le respect que je te dois, capitaine, je vais te l'expliquer, moi, le sens des priorités. Primo, tu fais la bien-aimée. Les jets font un verger de grenadier avec les fruits les plus exquis. Puis, l'eau vive, source des jardins, ruissellement du Liban. À toi,
Oui, ben oui, j'ai vu. Alors lève-toi, Aquilon, à Courroton, souffle sur mon jardin, qui distille ses aromates et mon bien-aimé entre son jardin et qui en goûte les fruits délicieux. Je fais bien? Ouais, ça va. Tu peux peut-être aller un peu moins vite. Hein? Alors, mangez, amis, buvez, enivrez-vous, mes bien-aimés. Je dors, mais mon cœur veille, j'entends mon bien-aimé qui frappe. Moins vite. On a un mât à construire. À toi. Ouvre-moi, ma sœur, ma colombe, ma parfaite, ma bien-aimée. Alors, à notre porte sont tous les meilleurs fruits. Les anciens comme les nouveaux, je les arrêterai pour toi, mon bien-aimé. Oh, oh, stop! C'est un poème, pas un abordage. Je veux comprendre ce que tu dis. Je veux ressentir des choses. Il faut que la sensualité des mots transpire par tous les pores de ta peau. La bien-aimée me regardait droit dans les yeux. Les mots venaient d'elle, comme si c'était les siens. Tu commences à m'agacer avec ta bergère. Je vais finir par être jalouse. Où est-elle? Hein? Je ne peux pas être le messager d'une autre. Te rends-tu compte de ce que tu me demandes? C'est complètement tordu. Je ne veux pas le faire. Débrouille-toi avec Annabelle. Voilà, elle n'est pas là. Comme ça. Après tout, tant pis pour elle. Hein. Et tant mieux pour nous. Ouais. Tu ne me dis pas tout, toi, hein? Dans ce cas, nous allons envisager les choses autrement. Je me suis levée pour ouvrir à mon bien-aimé, mais tournant le dos, il avait disparu. Sa fuite m'a fait rendre l'âme. Je l'ai appelé, mais il n'a pas répondu. Je l'ai cherché, mais il ne l'ai point trouvé. Les gardes m'ont rencontré, ceux qui font la ronde dans la ville. Ils m'ont frappé, ils m'ont blessé, ils m'ont enlevé mon manteau. Ceux qui gardent les remparts. Je vous en conjure, fille de Jérusalem, si vous trouvez mon bien-aimé, que lui déclarez-vous? Que d'amour. Tu es belle, Annabelle. Non, ben, ça va, hein. Les mots d'amour, c'est pas ton truc, hein. Nous dirigeons la frégate ensemble, d'égal à égal. Les hommes nous craignaient, autant l'un que l'autre. Ils avaient intérêt, crois-moi. Son bien-être m'était devenu aussi important que celui de mes hommes. C'est bon de se consacrer au bonheur d'une femme. J'ai aimé ça. Nous menions une vie facile, paisible. Sa mort fut atroce. Sais-tu qu'à l'âge de 12 ans, Ronsard assista à l'autopsie du dauphin du roi? On dit qu'il découvrit tous ses rêves secrets. J'aurais bien aimé autopsier Annabelle. On ne se quittera plus maintenant, n'est-ce pas, ma bien-aimée? Hein? Plus jamais, plus jamais. Ton chef se dresse, semblable au Carmel. Les nattes de ta tête sont comme la peau. Un roi est pris dans ses ruissellements. Dans ton élan, tu as dit, je ressemble au palmier. Tes seins en sont des grappes. Je monterai au palmier. Toi, Cécilie. On va droit au bien-aimé, comme celui qui coule sur les lèvres de ceux qui sommeillent. Je suis à mon bien-aimé, et mon bien-aimé est à toi. Il paie son troupeau parmi les lys. Qu'a donc ton bien-aimé de plus que les autres, ô la plus belle des femmes? Qu'a donc ton bien-aimé de plus que les autres, que tu me conjures de la sorte? Viens, mon bien-aimé, allons au champ. Nous passerons la nuit dans le village. Dès le matin, nous irons au vignoble. Nous verrons si ces tempres fleurissent, si les grenadiers sont en fleurs. Alors je te ferai boire un vin parfumé. Ma liqueur de grenade. Je me suis levée. Mon bien-aimé a passé la main par la fente et pour lui, mes entrailles ont frémi.
Je me suis levée pour ouvrir mon bien-aimé, et de mes mains à dégoûter la myrrhe. De mes doigts, la myrrhe vierge sur la poignée du verrou. Comment avez-vous fait pour gagner l'exclusivité de son cœur, hein? Si vous pouviez me donner le secret, je donnerais presque tout pour qu'il m'aime comme il vous aime. Au fait, pourquoi la vous vois-tu? Je la vous vois pas. Il ne faut plus vous inquiéter. Qui est-ce vous? Elle n'est pas seule, c'est ça? Je veux la vérité. Combien y en a-t-il là-dedans? Il y a 60 reines et 80 concubines et des jeunes filles sans nombre, uniques ma colombe. Ma concubine. Les jeunes femmes l'ont vue et célébrée. Reines et concubines l'ont glorifiée. Quelle est donc celle-ci qui surgit comme l'aurore, belle comme la lune, resplendissante comme le soleil, redoutable comme des bataillons? Réponds-moi sérieusement. Combien en as-tu oxyse et enfermé dans ce malheureux coffre? 7. 7? Je ne supporte pas qu'on me quitte. Que leur fais-tu donc pour qu'elles te fuient toutes? Je leur propose le bonheur, ça les angoisse. Être libre à deux, s'abandonner à l'autre pour être plus fort, ça les effraie. Ils préfèrent jouer les gros bras, tout contrôler. Mais pourquoi faut-il toujours un tyran dans un couple? Pourquoi faut-il toujours se perdre dans l'autre plutôt que s'y retrouver, hein? Pourquoi? Pourquoi? Tu as lu mon courrier? Je voulais juste des nouvelles de France. Eh bien, tu l'es servi. Tu l'aimes toujours? Mais non, En tout cas, lui, sa révolution ne l'a pas été oubliée. je ne suis pas responsable de ses sentiments. Et quant à moi, je n'éprouve plus rien pour ce pochard depuis longtemps. C'est toi que... Enfin, je veux dire... toi et moi... Enfin... Oh. Et tu bornes à la fin. Nous saurons inventer la liberté à deux. Toi et moi. Tu t'abandonneras à moi. Demain, dès l'aube. Si nous partons maintenant, nous pourrons franchir la barrière de corail avant la nuit. Ça se tente. Après tout, l'important c'est d'être ensemble, ici ou ailleurs. Tu verras comme Paris est romantique. Je t'ouvrirai toutes les portes de l'Orient. Sur le pont Neuf, nous arrêterons le temps. Je t'offrirai tous les trésors de Chine. Nous irons au théâtre et à l'opéra. Nous prendrons des bains de Rome. Nous courrons nus sur les berges de la Seine. Je te masserai les pieds sur chaque plage de l'océan. La liberté. Mais regarde-toi. Vaut-elle la peine d'être vécue? C'est en France maintenant qu'on la trouve, la vraie liberté. Tu ne comprends pas? La révolution a tout changé. Comment peux-tu y croire, cette révolution? Elle n'est qu'un misérable feu de paille. Crois-tu qu'elle ait vraiment rendu les hommes meilleurs? Dans combien de temps vont-ils recommencer à s'exploiter les uns les autres, d'après toi? Il me fixait du regard pendant que je comptais. Je comptais doucement. De plus en plus doucement. À 8, un murmure est monté de l'océan. À 10, bam! J'ai tiré. Pendant que le feu le prenait, je l'entendais m'offrir son dernier cadeau. J'entre dans mon jardin, ma sœur, ô fiancée. Je récolte ma myrrhe et mon baume. Je mange mon miel et mon rayon. Je bois mon vin et mon lait. Et rien ne nous séparera maintenant. N'est-ce pas, mon bien-aimé? Mets-moi comme un sceau sur ton cœur, comme un sceau sur ton bras, car l'amour est fort comme la mort, la jalousie inflexible comme Sheol. Ses traits sont des traits de feu, de flamme de Yahvé. Et
grandes eaux ne pourront éteindre l'amour. Ni les fleuves submergés. Ne me quitte pas. Non me dejes. Non me dejes. Non me dejes.